Mau fakamālō atu ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai ʻi he moʻui ko eni. Pea ʻoku mau fakaʻamu ʻOtua ke ʻoua naʻa ʻulanoa pē ʻa e ngaahi lelei ʻoku mau ʻinasi ai. Ka mau ngāueʻaki muʻa e taimi ʻoku mau maʻu ke fakahinohino ʻemau tui mo ʻemau lotu mei he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. Lilingi mai muʻa ho Laumālie, fakamolū homau loto, ke lava ke fakahinohino kimautolu mei he Tohi Tapu ʻa e ngaahi meʻa ke mau tui mo moʻui ʻaki. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei fale ni kae ʻatā muʻa mo au, Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni mo e kāinga lotu Tohi Tapu, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau faʻa felongoaki ʻi he polokalama ni. Lelei pē ʻetau ngaahi kāinga lotu, kāinga lotu ʻi Tonga, Faifekau Lopeti Palu, ʻi he Hala Sunia ʻAkaveka pē ʻi Kolomotuʻa ʻi hono ʻapi, faʻahinga lotu ko ē ʻi Honolulu, Faifekau Tuapasi Toetuʻu. ʻOku nau hokohoko atu pē kinautolu, tauhi e siʻi kāinga lotu ko ia pea mo kimautolu ko ē ʻi heni ʻi Senē ni. Lelei pē ʻetau ngaahi kāinga lotu, ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e fakaʻamu foki ʻa e polokalama ko eni ke fakahinohino e meʻa ʻoku tau tui ki ai, mo e meʻa ʻoku tau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu. ʻOku ou fanongo pē au ki he kakai ʻoku nau maʻu vīsone pea mo nau hangē ʻoku nau ʻomai e ngaahi vīsone ke ngali ʻoku mamafa ʻenau meʻa ʻoku nau haʻu mo ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu kāinga ke fakafoki ʻetau tui mo ʻetau lotu ke fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke tau hē. Haʻu e tama ko ē mo ʻene vīsone, haʻu mo ʻene vīsone. Ka ʻe ʻomai e vīsone ʻa e ʻOtua he Tohi Tapu ke fakahinohino ʻaki e meʻa ʻoku totonu ke fai ʻaki ʻetau lotu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tokanga ʻi he polokalama ko eni, ʻoku tau lele mai pē eni he talanoa ko ē ʻo e toe hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau nofonofo pē he Tohi Tapu. E ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai he Tohi Tapu ke tau ʻilo ki ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu heʻetau polokalama ko eni, ke tau tokanga leva ko e hā leva e anga fai ʻo ʻetau moʻui, ko e kakai kitautolu ʻoku ʻofa ki he toe foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO e lau ia ʻa Paula ko ē naʻe fai ko ē kia Tīmote, ko e kakai ʻofa. Tau ʻofa ke toe, tau fakaʻamu ke toe aʻu mai e ʻEiki. Koeʻuhi he ko e meʻa ia ʻoku tau ʻamanaki ai, koeʻuhi ke fakakakato ʻetau nofo maʻu mo e ʻEiki ʻo fakatahaʻi kitautolu ki ai. Hangē ko e meʻa ʻoku tala ʻe Paula kae ʻumaʻā Sīsū he Tohi Tapu. Kae kehe, e anga fai ʻo ʻetau moʻui, ko e kakai ʻoku tau nofo mo e ʻamanaki mo e ʻofa ke toe foki mai ʻa Sīsū. Sai, ko ʻetau moʻui, mahino ʻaupito mei he fakamatala ʻoku tau fai, ʻoku fai ia ʻi he vahaʻa ʻo e ʻuluaki hāʻele mai ʻa Sīsū mo ʻene toe hāʻele mai. Manatu foki naʻa tau tokanga he polokalama kuo hili ʻo pehē, naʻe sio mai e kau palōfita ia mo kinautolu he Fuakava Motuʻa, ko e foʻi hoko mai pē taha. ʻA ia naʻe hoko mai pē, ko e tala ko ia ʻa Malakai ʻo pehē, ʻe hoko mai ʻa e ʻEiki. Hoko mai ʻa ʻIlaisiā kimuʻa he ʻaho ʻo e ʻEiki, ka ko e ʻaho ʻo e ʻEiki, ko e ʻaho fakailifia mo fakalilifu, koeʻuhi te ne tutu ke ʻauha e veve mo e kafukafu, ka te ne hanga ʻo fokotuʻu maʻu e māʻoniʻoni ʻo fakaulo kinautolu ke hangē ha laʻā. Ko Malakai vahe 4 ē, ko e vahe fakaʻosi ia ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa. Kae kehe, hoko mai ʻa Sīsū ʻo mahino leva ia, ko ʻene haʻu ʻana ʻe haʻu, pea ʻalu, pea toe foki mai. Ka ko ʻene ʻuluaki haʻu, ʻa eni tau nofo ai, tau ʻilo, kuo hoko mai ai e puleʻanga kiate kitautolu. ʻOsi hoko mai e puleʻanga, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau ʻilo kuo ʻosi fokotuʻu e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Ko e lau ia ʻa Sīsū ko e Luke vahe 17, veesi 21, he vakai, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi homou lotolotonga ni. ʻA ia ko e haʻu ʻa Sīsū, ko e haʻu ia mo e puleʻanga. Ko ia e puleʻanga. Ko ia e tuʻi ʻo e puleʻanga. Hoko mai ia ʻo fokotuʻu, hoko mai ki honau lotolotonga, ʻo ʻomi e puleʻanga ke tuʻu hotau lotolotonga. Ka ʻoku teʻeki ai ke fakahā mai e puleʻanga. ʻA ia kuo ʻosi hoko mai, ka ʻoku teʻeki ai ke fakahā mai. Ko e meʻa mahuʻinga ia, hangē ko Luke vahe 19, veesi 11. Tala ko e talanoa ʻa Luke ki he lolotonga ʻenau fakafanongo ki he tala, ki he lau ʻa Sīsū ko ē ki he tangata ko Sakeasi. He naʻe fokotuʻu atu leva ʻe Sīsū mo fakatātā, ko hono ʻuhinga, he ʻoku ne ofi ki Selusalema pea ʻoku ʻamanaki e kakai ʻoku panaki ʻaupito ʻa e fakahā mai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio. ʻA ia meʻa naʻa ku tala ki ai, kuo ʻosi hoko mai ka ʻoku teʻeki ai fakahā mai. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū, talanoa leva ʻa Sīsū ki he foʻi kau tama ko ē naʻe ʻange ki ai ʻe he tuʻi ʻene mina kae folau ia ki he feituʻu mamaʻo pea toki foki mai ʻo vakaiʻi, naʻe anga fēfē ʻenau ngāueʻaki ʻene mina, ē? Mina ʻe 10, mo e hokohoko e foʻi mina ʻe nima, mina. ʻA ia ko e ngaahi mina, ko e fakamatala, ko e mina foki, ko e koloa. Ko e koloa ko ē ʻoku ʻomai ʻe Sīsū kiate kitautolu ko ʻene kelesi, ko ʻene ʻaloʻofa. Pea ʻoku tonu ke ngāue ʻi heʻetau moʻui, ke lava ke toe fakamoʻui ai mo ha kakai. Meʻa toki foki mai e ʻEiki ʻo vakaiʻi, ʻi heʻene toe foki mai ko ē ʻo fakahā e puleʻanga. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau tali ki ai, ke foki mai e ʻEiki ʻo fakahā e puleʻanga. He kuo ʻosi fokotuʻu e puleʻanga, manatuʻi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e Ngāue vahe 1, naʻa nau fakataha ko ē mo e ʻEiki, naʻa nau ʻamanaki pē mo e kau ako ia. Naʻa nau ʻeke ange ki he ʻEiki, Ngāue vahe 1 veesi 6, naʻa nau fakataha mo ia, ko ʻenau fakataha fakaʻosi ia, naʻa nau fehuʻi kiate ia, ʻEiki, ko hoʻo toe fakaʻatō ē ʻi he taimi ni e puleʻanga maʻa ʻIsileli? Liliu ko ē ʻe taha ko ē ʻa Uesi ʻo ne pehē, ʻEiki, te ke toe ʻange he kuonga ni ʻa e puleʻanga ki ʻIsileli? ʻA ia naʻa nau ʻamanaki pē mo e kau ako ia, he naʻa nau nofo mo e ʻEiki ko ē hili ʻene toetuʻu ʻa e 40 ko ia, ʻe fokotuʻu e puleʻanga, ʻe fakahā mai e puleʻanga. He kuo ʻosi haʻu ʻa Sīsū ʻo ʻomai e puleʻanga. Sai, kuo ʻosi ʻo e puleʻanga, kuo pau ʻaupito ʻene toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Mahino ʻaupito hangē ko Hepelū vahe 9 veesi 28. Pehē foki mo e Mīsaia, ko e meʻa ʻi hono ʻoatu tā tuʻo taha ke fua e angahala ʻa e tokolahi. Ko ʻene ʻuluaki haʻu ia. Ne ʻuluaki haʻu ia ke ʻoatu tā tuʻo taha ia ke ne fua ʻa e angahala ʻa e tokolahi. ʻA ia ko hono moʻoni foki ko e fakakaukau ʻa e Hepelū ē ko e tokolahi, ko e kātoa. He ko e ʻuhinga ko e tokolahi, ko e fuʻu kakai fili pē ko ē ʻa e ʻOtua te nau tafoki ʻo tali ʻa e feilaulau angahala ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke nau moʻui. Pea talamai leva ʻe Hepelū, hoko leva ʻe taha, ko ia te ne toe hā taʻeangahala ki he kakai ʻoku nofo ʻaki tali kiate ia mo honau fakamoʻui. ʻA ia ko hono moʻoni, kuo ʻosi fua ʻetau ngaahi angahala. Sio ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻomai e puleʻanga tuʻu hotau lotolotonga, heʻene hāʻele mai ko ē ʻo pekia ke fua ʻetau ngaahi angahala. Toe eni ke ne hā mai, fakahā mai ia kiate kitautolu, fakahā mai e puleʻanga, ʻo ne hanga ʻo pule pea ne fai e fakamaau. Mahino kiate kitautolu ko hono fakahā mai e puleʻanga, te ne fai e fakamaau lahi, pea ne fakamoʻui ai kitautolu ʻoku tau nofo ʻaki tali kiate ia. Manatuʻi ʻene lea ko ē naʻe fai ko ē, ʻene fakapapauʻi ko ē ʻene toe haʻu. ʻIa Sione vahe 21 veesi 22, ʻene lea ko ē naʻe fai kia Pita. Folofola Sīsū kia Pita. Kapau ko hoku loto ke nofo pē ia, ko ʻene sio ko ē kia Sione. ʻAposetolo ko Sione, tisaipale ko ē naʻe ʻofa e ʻEiki. Pea pehē ange ʻa Sīsū kia Pita, kapau ko hoku loto ke nofo pē ia kae ʻoua ke u haʻu. ʻA ia, mahino leva kia Pita mo Sione, ʻe toe haʻu e ʻEiki. ʻE hāʻele hake pea ʻe toe haʻu. Pea ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻe he ongo ʻāngelo ʻi he Ngāue vahe 9 veesi 11. Manatuʻi e ongo ʻāngelo ko ē, hāʻele hake ko ē ʻEiki ʻi he ʻao, pea nau tuʻu e kau tangata ʻo sio ki he langi, mo e ʻasi mai e ongo ʻāngelo pea na pehē, tuʻunga mātuʻa Kāleli, ʻoku mou tuʻutuʻu ʻo sio pehē ki langi? Ko Sīsū ko ia ʻa ia kuo ʻohake meiate kimoutolu ki he langi, te ne toe haʻu, pea hangē tofu pē hono anga, pea mo ʻene hāʻele ki langi, kuo mou mamata ki ai. ʻA ia, mahino ʻaupito pē te ne toe haʻu. Ko e fakapapau ia ʻoku fai kiate kitautolu. Ka ʻoku taʻepau hono taimi. ʻA ia naʻa ne hāʻele ʻuluaki mai ʻo fokotuʻu e puleʻanga, pea ʻe ʻalu kae toki toe haʻu ʻo fakahā mai e puleʻanga ko ia. Tau ʻilo pau ʻe tautolu ʻene toe haʻu, koeʻuhi ʻoku ne tala mai te ne toe haʻu. Tala ʻe he ʻāngelo, tala ʻe Sīsū kia Pita, te ne toe haʻu, te ne toe hā taʻeangahala mai, koeʻuhi kiate kitautolu kakai ʻoku nofo ʻaki tali kiate ia. Ka ʻoku taʻepau e taimi ʻo ʻene toe hā mai. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia, ke ʻoua te tau hanga ʻo fakapapauʻi ha taimi. He ko e meʻa hala ia, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻetautolu e taimi. Mātiu vahe 24 veesi 36, folofola ʻa Sīsū, ka ko e meʻa ki he ʻaho ko ia, ʻaho ko ē ʻene toe haʻu, mo hono houa, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ʻilo ki ai, ʻio, pe ko e kau ʻāngelo ʻi he langi, pea naʻa mo e ʻAlo, ʻoku ʻikai. Ngata pē ʻi he Tamai tokotaha. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ko e Tamai tokotaha pē ia. Manatuʻi ʻoku nau toko tolu ko e taha pē, ē? Nau kehekehe pē. He talamai ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 14 veesi 28, talamai ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 10 veesi 30, ko au mo e Tamai ʻoku ma taha pē. Sione vahe 14 veesi 28, ʻoku lahi ʻa e Tamai ʻiate au. ʻA ia ʻoku lahi e Tamai, ʻoku ʻikai ke pehē ʻOtua lahi ē ke ʻOtua siʻisiʻi, ʻikai. ʻOku na kehekehe pē. ʻA ia ko e ngaahi meʻa hangē ko ē, hangē ko e ʻaho ko ē ʻo e toe hoko mai ʻa e ʻEiki. Ko e Tamai tokotaha pē ia ʻoku ne ʻilo. ʻA ia ʻoku ne taʻofi ia, naʻa mo e ʻAlo, ʻoku ʻikai te ne ʻilo ia ē. Talamai leva kiate kitautolu ʻi he Tesalonaika vahe 5 veesi 2. Pea ko e meʻa ki he ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga, kāinga, ko e ʻumaʻā haʻamau tohi atu, he ʻoku mou ʻilo kanokano, ko e hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻoku hangē ko e haʻu ʻa e kaihaʻa ʻi he pō. ʻA ia, ʻe haʻu hangē ha kaihaʻa. Meʻa ko eni tala ko ē ki he kau ako ʻi he Ngāue vahe 1 veesi 7. Pea ne folofola kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ʻamoutolu ke ʻilo e ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga, ʻa ia kuo taʻofi ʻe he Tamai ki heʻene faʻiteliha ʻana. Tatau pē mo e meʻa ko ē naʻa tau sio ki ai ʻia Mātiu vahe 24 veesi 36. Naʻa mo e ʻAlo ʻoku ʻikai te ne ʻilo ia e ʻaho, ngata pē he Tamai tokotaha. Pea ʻoku toe tala pē ʻe Sīsū ki heʻene kau ako kuo taʻofi ʻe he Tamai ʻi he ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga ʻo e toe fokotuʻu e puleʻanga, ʻa e fakahā mai ʻo e puleʻanga, ʻe fokotuʻu e puleʻanga ʻo ʻIsileli. ʻA ia ko e puleʻanga foki ia ʻo ʻIsileli, ko e puleʻanga ʻo Tēvita. Ko e puleʻanga ʻo Tēvita, ko e puleʻanga taʻengata ia, ko e puleʻanga pē naʻe fuakava ki ai ʻa e ʻOtua ko ē ʻi he kuonga ʻo Tēvita, manatuʻi ko e fuakava ko ē naʻe fai kia Tēvita, ko e fuakava ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga pē ʻe taha ʻe tuʻu taʻengata. ʻA ia naʻe talaange ʻe he ʻOtua, folofola ange ʻe he ʻOtua kia Tēvita, te ke mate koe kae ʻi ai ho hako, te u fokotuʻu ʻe au ia hono taloni ke tuʻu ʻo taʻengata. Sai, kae kehe, ʻoku taʻepau hono, ʻosi fokotuʻu hono taloni ʻona ia. Hili ʻene pekia mo ʻene toetuʻu naʻa tau sio ki ai. ʻA ko Luke vahe 12 veesi 36, ʻoku ne tala ai e meʻa ko eni, ʻe mahino kiate kitautolu e taʻepau ko ē ʻene haʻu hangē ha kaihaʻa. Luke vahe 12 veesi 39, folofola ʻa Sīsū: Pea ko e meʻa ko eni ʻoku mou lāuʻilo ki ai, ʻo ka ne tokameaʻi ʻe he tangataʻeiki pe ko e fē ʻa e taimi ʻe haʻu ai e kaihaʻa, pehē ne leʻo ʻo ʻikai tuku hono fale ke haʻa. ʻA ia ʻoku mahino ko e tefitoʻi meʻa ia kiate kitautolu. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e taimi ʻe hoko mai e ʻEiki, mai e ʻEiki, leʻo. ʻOua ʻe tuku ho fale ke haʻa. Ko e hā e faʻahinga leʻo te tau fai? Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ia, ʻia 1 Tesalonaika, ko e vahe 5, veesi 9 mo e 10, pe ʻoku ta ʻā, pe ʻoku ta mohe, kehe ʻoku ta maʻu ʻa e moʻui feangai mo ia. Ko e leʻo ia. Pe ʻoku ta ʻā, pe ʻoku ta mohe. Ko e ʻuhinga e leʻo ia ke te ʻā taʻe mohe. Pe ʻoku ta ʻā, pe ʻoku ta mohe. Ko e leʻo, ke fakapapauʻi hoʻo moʻui ʻoku ke feangai maʻu pē mo e ʻEiki. ʻOku ʻi ai ho vā moʻui mo e ʻEiki. ʻOku ke feohi tuʻu maʻu mo e ʻEiki. ʻOku ke hangē ko e talanoa ko ē Saame 25, ko e talanoa loto ki he ʻEiki. ʻOku maʻa e faʻahinga ia ʻoku ʻapasia kiate ia. Ko hoʻo fuakava fakahinohino meʻa. ʻA ia, mahino kiate kitautolu, ko e fakakaukau ia ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo hono taimi, ka tau leʻo. Pea ko e leʻo ē, ko e moʻui feangai mo e ʻEiki, ʻaho mo e pō, tau feohi tuʻu maʻu mo ia. Ka ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e fakaʻilonga mei he fiki, meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Tau maʻu ʻa e fakaʻilonga mei he fiki. ʻA ia ko e ʻuhinga foki ʻene lave ʻa Sīsū ki he fakaʻilonga ki he fiki, koeʻuhi he ʻoku ne fakamatala ʻene haʻu, fakamatala ngaahi fakaʻilonga ʻene toe haʻu, Luke vahe 21, Mātiu vahe 24, Maʻake 23. Ka ʻoku ou toʻo mai Luke vahe 21, ʻoku mahino ʻaupito e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea ne pehē leva ʻe he fakamatala ko ē ʻa Sīsū, pea te nau toki sio ki he Fanautama ʻa Tangata ʻoku hoko mai ʻi he ʻao, pea haʻu mo ia ʻa e fakangeingei mo e nāunau lahi. Pea kamata hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga, kamata ke mou sio ʻoku hoko mai ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻi he ʻao, mou hiki homou ʻulu ʻo hanga hake, he ʻoku ofi ai homou huhuʻi. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu ko e talamai ʻe Sīsū ʻe fai ai homou huhuʻi. Ofi homou huhuʻi taimi te mou sio ai ʻoku hoko mai e Fanautama ʻa Tangata ʻi he ʻao. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko e fakamatala eni ia ʻo e hāʻeleʻanga ua mai e ʻEiki. Ko e fakamatala eni ia e meʻa ko ē naʻe sio ki ai ʻa Taniela vahe 7, veesi 13 mo e 14, ko e hāʻele hake ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku talamai, naʻe sio ʻa Taniela, ko ha tokotaha hangē ha hakoʻi tangata. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Sīsū ko e Fanautama ʻa Tangata ʻe hoko mai ʻi he ʻao. Ko e tokotaha hangē ha hakoʻi tangata, Taniela vahe 7 veesi 13. Naʻe hoko mai mo e ngaahi ʻao ʻo e langi. Pea ne aʻu mai kia Talumeimua, ʻio, naʻa nau ʻomi ia ki hono ʻao, pea naʻe tuku kiate ia ha hao, mo ha langilangi, mo ha pule, koeʻuhi ke tauhi kiate ia e ngaahi kakai, matakali, faʻahinga lea kehekehe. Ko hono hau ko e hau taʻengata ia, ʻa ia ʻe ʻikai liua. Pea ko hono puleʻanga, ko e taha ʻe ʻikai ʻauha. ʻA ia, ko e talanoa ʻa Taniela ia ki he hāʻele mai ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻi he ʻao kia Talumeimua, ki he ʻOtua, ke fakanofo ia ai ko e hau taʻengata, taʻeliua, ko hono puleʻanga, ko e puleʻanga taʻeʻauha, ko e puleʻanga taʻengata ia. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau ʻuhinga ki ai, ko e talanoa ko ē ʻa Luke ko ē mo Mātiu, mo Maʻake ke nau sio ki he Fanautama ʻa Tangata hoko mai ʻi he ʻao. Ko e talanoa ia ʻo e hāʻele hake ʻa e ʻEiki ʻi he ʻao, ke fakanofo ia ʻi he ʻao ʻo Talumeimua, ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e hau taʻeliua ia. ʻA ia ko e meʻa ko ē talanoa ko ē ki ai ʻa Pita ʻi he ʻaho Penitekosi. Talanoa ʻa Pita kia Tēvita. Ko e meʻa ʻi he palōfita ʻa Tēvita, ko Ngāue vahe 2 veesi 30. Mo ʻene ʻilo kuo fuakava mo lea tuki kiate ia ʻe he ʻOtua, ʻe ʻi ai ha tokotaha ʻi he kakano ʻo hono manava, te ne ʻafio ʻi hono taloni. ʻA ia naʻe sisio fakalaka mai ʻa Tēvita ʻe ʻi ai e tokotaha ʻe ʻafio ʻi hono taloni. ʻA ia ko Sīsū ʻafio ʻi hono taloni. Taloni ʻo Tēvita ʻoku sio ki ai ʻa Taniela, fakakakato e hāʻele hake ʻa Sīsū ʻi he ʻao ke ne ʻafio ʻi he taloni ʻo Tēvita, ʻo fakakakato ai e meʻa ko ē naʻe tala kia Tēvita, te ne fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻa hono hako, e puleʻanga hono hako, ʻa e hako ʻo Tēvita ko Sīsū ia, mei heʻene toetuʻu, fokotuʻu ia ko e puleʻanga taʻengata. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he 1 Kolinitō vahe 15, veesi 25 mo e 26, he kuo pau pē ke ne hau. ʻA ia ko e ʻuhinga e talanoa ko eni, ko e talanoa ko ē ki he taʻu ʻe 1000, tau tuku vakai ki ai ʻanai ange. ʻA ia ko e ʻe hau ai e ʻEiki. ʻOsi hoko ia. Naʻe hoko he ʻaho ko ē naʻe hāʻele hake ai e ʻEiki. ʻAfio leva e ʻEiki ia ko e hau ia, ko e tuʻi ia, ko e puleʻanga taʻengata. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai. Ne hanga ʻo ʻomai e puleʻanga fokotuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e toe pē eni ke fakahā mai puleʻanga ko ia ʻene toe haʻu. Kuo pau ke ne hau, 1 Kolinitō ia vahe 15, 25 ki he 26. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. ʻIa, ʻoua ʻene hau ne ikunaʻi ʻa mate, kuo ne ʻosi ikunaʻi ʻa mate. Ko e toe pē eni ke fakaʻauha fakaʻaufuli ʻa mate. ʻAho ko ē ne toe hāʻele mai, ko e meʻa ʻoku tau kei mate ai. He kuo ʻosi ikuna ʻe Sīsū Kalaisi e mate, ko hono ʻuhinga ia ke lavaʻi he mate, ke ne toʻo kitautolu, ko ʻetau tui kiate ia. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u toutou fakapapauʻi kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ko e mate kotoa pē ʻoku ʻalu ki hēvani. ʻOku ou fakakaukau ki he siasi Māmonga mo e ngaahi siasi ko ia. ʻOku ʻikai ke nau tui kinautolu ki he meʻa ʻoku tau tui ki ai. ʻA ia ʻoku talanoa e ʻEiki, ko e kakai ʻoku tui ki he ʻEiki te nau ʻalu ki he fonua ko ē ʻoku teuteu ʻe he ʻEiki. Tui pīkitai kiate au, tui pīkitai foki ki he Tamai. Koeʻuhi ʻoku lahi ʻa e ngaahi feituʻu ʻi he fale ʻo ʻeku Tamai. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e mate kotoa pē ʻoku ʻalu ki hēvani. Ko e mate ko ē kinautolu ʻoku nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ne folofola mai, ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ka ʻi ai ha taha ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, neongo te ne mate, ka te ne moʻui pē. Ko e Sīsū ʻa e Māmonga ʻoku kehe ia, ko e Sīsū ʻa e Mosilemi, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu kia Sīsū, ʻa ia naʻe pekia, tui nautolu ko Siutasi naʻe pekia, ko e Jehovah Witness, ʻoku ʻikai ke nau tui mo nautolu kia Sīsū. ʻA ia he ko Sīsū te tau makatuʻunga ai ʻetau hū ki he puleʻanga ko eni, puleʻanga taʻengata. Ko ia ne ʻomi maʻatautolu e puleʻanga, ʻoku ʻikai ko ha palōfita, ʻoku ʻikai ko Pahaʻula, ʻoku ʻikai ko Hare Krishna, pe ko Puta. ʻOku ʻikai ko ha taha kakai ko ē. He ko Sīsū kuo ne hau. Kuo ʻosi hāʻele hake ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea ko ia ʻoku hau. Ko hono puleʻanga, ko e puleʻanga taʻengata. Pea ko ia ʻoku totonu ke tau fakaongo ki ai. Ia. Mahalo leva ʻe Sīsū ko e, hanga leva ʻe Sīsū fakahinohino ʻene kau ako. Ko e ʻaho ko ē te nau sio kuo hāʻele hake ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, nau sio ki he Fanautama ʻa Tangata kuo ne fakakakato e meʻa ko ē naʻe tala ʻe Taniela. Ne hāʻele atu ki he ʻao talu mei muʻa, ke fakanofo ia ko hono puleʻanga, hono hau taʻeliua mo taʻengata, mo hono puleʻanga taʻengata. Ko e ʻaho ko ē te nau sio ai ki he meʻa ko ia, talaange leva ʻe Sīsū ʻe Luke vahe 21, veesi 29 ki he 33. Mou vakai ʻa e fiki. ʻA ia ko e fakatātā ʻa e fiki, ka nau ka talamuka leva, mou lauʻilo mou sio ki ai kuo ofi e faʻahitaʻu māfana. Pehē foki mo kimoutolu. Ka mou ka vakai kuo hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia. ʻA e ngaahi meʻa fē? ʻA ia, ʻe hāʻele mai ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻo ʻafio ʻi he ʻao ʻo talu mei muʻa, ke fakanofo ia ko e hau taʻengata, taʻeliua, hono puleʻanga ko e puleʻanga taʻeʻauha. So, mahino ʻaupito kiate kitautolu ia. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū, hanga ʻe he kau niʻihi ʻo pehē tokua, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga e ngaahi meʻa ia ko ia, ʻoku ʻikai ke kau ai e hāʻele mai e ʻEiki ko e ngaahi meʻa pē ko e ngaahi fakaʻilonga ʻi he langi. Ka mou ʻilo e ngaahi fakaʻilonga ko ē ʻi he langi, fakamatala mai ʻa Pita ki ai he ʻaho Penitekosi. Ko e ngaahi fakaʻilonga naʻe fai, naʻe hā ko ē ʻi Selusalema he mate ʻa e laʻā, ʻi he houa ʻe 3, mei he hoʻatā ki he taimi, ki hono 9 e houa, 6 e houa ki he 9 e houa, 6 e houa ko e taua hoʻatā ia, 9 e houa, ko e 3 ia. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ia kuo ʻosi hoko ia. ʻOku talanoa eni ki he meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Mou mamata ko ē ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻo ʻafio ʻi he ʻao talu mei muʻa, fakanofo ia ki he puleʻanga taʻengata. Ko e tuʻi taʻengata ia. ʻOku tatau ia mo e talamuka ko ē ʻa e fiki, mou ʻilo kuo ofi e faʻahitaʻu māfana. Ko hoʻomou mamata ko e talamuka ʻa e fiki, ʻa e hāʻele hake ʻa e ʻEiki ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Pea talamai leva ʻe Sīsū, ka mou ka vakai kuo hoko e ngaahi meʻa ko ia, ʻa e meʻa ko ia, ʻa e hāʻele hake ʻa e ʻEiki ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, mou ʻilo kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia kuo ofi ʻaupito e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio? He ʻoku ʻikai ke pehē, ʻa ia ko e ʻuhinga, ʻoku fakakaukau e kakai ko e fakamatala ko ē ʻa Luke mo Maʻake mo Mātiu, ko ʻene hāʻele mai ko e haʻu ia e puleʻanga. Ko ʻene hāʻele mai ko ē ʻo ʻafio he ʻao talu mei muʻa ke fakanofo ia ko e pule taʻengata ʻi he ʻunivēsi ko eni. Ko e ofi ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa eni ʻoku lolotonga hoko. Pea naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻe ʻikai mole, ʻa ia ko e veesi 33 ʻa ia ko ē Luke vahe 1, ʻikai ke mole ʻa e toʻa tangata ko eni, kae ʻoua ke hoko hono kotoa, ʻe mole ʻa langi mo māmani, ko ʻeku ngaahi lea ʻikai ʻaupito mole. Feinga ʻo fifili e tokolahi ia, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke hoko, naʻe hala e fakaʻosi ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke hoko mai, naʻe ʻikai ke hāʻele ʻangaua mai ia ʻi he kuonga pē ko ē ʻo e toʻa tangata ko ia. Ka ko e tala atu ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ki he meʻa ko eni. ʻUhinga ʻa Sīsū ke ne hāʻele hake, ko e ʻuhinga ke ne hāʻele mai. ʻUhinga ke ne hāʻele hake ʻo ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko e ʻosi haʻu ʻa Kalaisi, talanoa ko ē ʻa Pita. Ko ia ʻi hono hākeakiʻi ia ʻe he ʻOtua, Ngāue vahe 2 veesi 33 ki he 36, hono hākeakiʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ʻi heʻene maʻu mei he Tamai e talaʻofa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo ne huaʻi hifo eni ʻa ia ʻoku mou mamata mo fanongo ki ai. He naʻe ʻikai ʻalu hake ʻa Tēvita ki he langi, ʻa ia foki ʻene fakakaukau, ko ʻene talanoa kia Tēvita ko e Saame 110, pehē ko ē Tēvita, pehē ʻe he ʻEiki ki hono ʻEiki ko Tēvita, ke ke nofo koe ʻi hoku nima toʻomataʻu, kae ʻoua ke u ngaohi ho fili kotoa pē ko e tuʻunga vaʻe. Ko ia, veesi 36 leva Ngāue vahe 2, ke ʻilo pau ʻe he fale kotoa pē ʻo ʻIsileli, kuo fakanofo ʻe he ʻOtua ʻa e Sīsū ko ia, ʻa ia naʻa mou tutuki ki he ʻakau, ko e ʻEiki ia mo e Kalaisi. ʻA ia kuo ʻosi haʻu ʻa Kalaisi ia. Ko e taʻu ʻe 1000, ko e pule taʻu ʻe 1000 eni ko ē naʻe ʻuhinga ki ai. ʻA eni ʻoku lolotonga hoko ʻi he taimi ni, he hāʻele hake ʻa e Fānautama ʻa Tangata ʻo ʻafio mei he ʻao ʻo talu mei muʻa mei hono toʻomataʻu, kae ʻoua kuo ngaohi hono ngaahi fili kotoa pē ko hono tuʻunga vaʻe. Manatuʻi ʻene talanoa ʻa Sīsū, kuo ne ʻosi haʻi ʻe ia ʻa Sētane. Maʻake vahe 3 veesi 27. Talaange, talaʻehai lava ha taha ke hū ki he fale ʻo ha toʻa ʻo vete ʻene koloa. ʻA ia foki ʻene fakamatala ki he ʻuhinga ʻene lava fakamoʻui ʻo kapusi e fanga tēvolo. Talaange ʻe Sīsū, kuo ne ʻosi haʻi ʻe ia e fuʻu toʻa, ʻa Sētane. Pea kuo ne lava vete hono fale, Maʻake vahe 3 veesi 27. ʻA ia, kuo ʻosi hoko, kuo hāʻele hake e ʻEiki ʻo tuʻi, kuo ne ʻosi haʻi ʻa Sētane. Ko e ʻaho ko ē ʻene pekia naʻa ne pehē ki he kau ako, Sione vahe 12, veesi 31 mo e 32. Ko e ʻaho ʻene pekia, ko e ʻaho ia ʻe kapusi ki tuʻa eni ʻa e ʻeiki ʻo e maama ko eni. Pea ko au, ʻa ia ko e lau ʻa Sīsū kiate ia, kapau ʻe hiki au ki ʻolunga mei he kelekele, te u tohoaki e kakai kotoa pē kiate au. Kuo hiki hake ki ʻolunga mei he kelekele, pea ʻi he kolosi, pea kuo hiki hake ia ki ʻolunga ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai, kuo ne kapusi ai e ʻeiki ʻo e maama, ʻa ia kuo ʻosi fakavaivaiʻi ʻa Sētane ia. ʻOku talamai kiate kitautolu ʻe Pita, ʻoku ʻalu holo ʻa Sētane ʻo hangē ha fuʻu laione ngungulu, ke maʻu ha taha ke ne mātuʻaki folo. ʻA ia ko e fuʻu laione ngungulu pē ia. Kapau te tau tali tekeʻi pē kitautolu, kuo ʻosi hola pē ia meiate kitautolu. ʻA ia ko kitautolu ko eni kuo tau maʻu e ʻEiki. ʻA ia ʻoku hangē ko ʻetau lau ko ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui feangai mo e ʻEiki. Ko tautolu fakakakato e talanoa ko ē hangē ko Fakahā vahe 20 veesi 4, mamata ʻa Sione ki he ngaahi taloni, ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki. ʻI nautolu naʻe nofo ai, tuku kiate kinautolu ke nau fakamaau e ngaahi meʻa kotoa pē. Mamata leva ki he laumālie ʻo kinautolu ko ē naʻe tuʻusi honau ʻulu ko e meʻa fakamoʻoni kia Sīsū. ʻA ia ko e kakai ko ē naʻe fakatangaʻi. Koeʻuhi ko ʻenau fakamoʻoni ki he ʻEiki mo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku mamata kiate kinautolu. ʻOku nau moʻui kinautolu, fakatoetuʻu kinautolu, ʻo nau pule mo Kalaisi ʻi he taʻu ʻe 1000. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku hoko kiate kitautolu ko eni ʻoku tau tui ki he ʻEiki, ʻEfesō vahe 2 veesi 5 ki he 6. Talamai ʻe Paula, lolotonga ʻetau mate ʻetau ngaahi angahala, kuo ne fakamoʻui ʻa kitautolu fakataha mo Kalaisi, kuo mou moʻui ʻi he ʻofa. Pea kuo ne fokotuʻu hake fakataha kitautolu, ne fakanofo kitautolu ki he ngaahi potu fakalangi. ʻA ia, sio ki ai, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione Fakahā, fakatoetuʻu kitautolu, tau nofo he ngaahi tuʻunga fakalangi, tau pule mo Kalaisi he taʻu ʻe 1000. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻEfesō vahe 2, kuo ʻosi hoko kiate kitautolu, talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ke ʻoua te mou taʻeʻilo ki he meʻa ni. Koeʻuhi ko e ʻaho ʻe taha ʻoku tatau ki he ʻEiki mo e taʻu ʻe 1000. Ko e taʻu ʻe 1000, ʻoku tatau mo e ʻaho ʻe taha. ʻA ia ʻoku ou tui naʻe ʻuhinga e lea ʻa Pita, mo e fakakaukau ko eni hāʻele mai e ʻEiki ʻo pule taʻu ʻe 1000. Talamai ʻe Pita, taʻu ʻe 1000 ʻoku tatau mo e ʻaho ʻe taha. ʻAho ʻe taha ʻoku tatau mo e taʻu ʻe 1000. ʻA ia ko e fakakaukau, ko e taʻu eni ʻe 1000, 2000. Tatau pē mo e ʻaho ʻe ua ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke fakatuotuai e ʻEiki ʻa ʻene toe haʻu, haʻu ʻene kātaki fuoloa, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ne finangalo kiate kitautolu, ke ʻauha hatau tokotaha. Sai, fanga fēfē leva ʻetau moʻui ʻa kitautolu ko eni kuo tau tui ki he ʻEiki? Mahino ʻaupito kiate kitautolu kuo ʻosi fufū kitautolu ia mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. Ko e hangē ko ʻeku lau, ko e talanoa ko ē ʻa Fakahā vahe 20, ke fakatoetuʻu, ke toetuʻu ʻuluaki, ke fakatoetuʻu hake ʻo fakanofo ʻa e kakai ko ē naʻe fakatangaʻi, koeʻuhi ko ʻenau tuʻu maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakatoetuʻu kinautolu ʻo nau nofo he taloni mo e ʻEiki. Tala mai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e meʻa kuo hoko kiate kitautolu ʻia Kalaisi. Fakatoetuʻu kitautolu, ʻo ʻave kitautolu ʻo fufū mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. Pea ʻoka fakahā mai ʻa Kalaisi, Kolose vahe 2 eni, veesi 2 mo e 3. ʻOka fakahā mai ʻa Kalaisi ko ʻetau moʻuiʻanga ia, te mou toki hā ai mo ia foki ʻi he nāunauʻia. Sai, ʻoku fēfē leva ʻetau moʻui ʻa kitautolu ko eni? ʻA ia kāinga, ko e ʻuhinga ʻeku lau ki he meʻa ko eni, ʻoku ou sio, ko e palopalema lahi ʻo e siasi he ʻaho ni, ʻa e lotu tuʻasino. Naʻe talanoa mai e tokotaha kiate au ʻa e fuʻu kē mo e fuhu finemātuʻa naʻe fai he falelotu. Mahino leva kiate au ia, ko e lolotonga e fuʻu sākalamēniti, mahino kiate au ia kuo mole meiate kitautolu ia ʻa e ʻapasia ki he ʻOtua. Fai fakatuʻasino pē lotu, teʻeki ai ke moʻui ʻa e lotu heʻetau moʻui. Ke hangē ko e talanoa ko eni. Tautolu ʻoku tau haʻu, ʻoku hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, lau ʻa Paula, ke ʻi ai haʻatau moʻui feangai mo e ʻEiki. ʻOi ko eni, kuo ʻosi mahino ʻe ʻosi fakamolemoleʻi kitautolu ia ʻe he ʻEiki. So Kolose vahe 1, veesi 14. Kuo ne hiki ʻa kitautolu ki he puleʻanga ʻo hono ʻAlo ʻofaʻanga. Ko fē puleʻanga ʻo hono ʻAlo ʻofaʻanga? ʻA ia naʻa tau talanoa ki ai. Naʻe fokotuʻu e ʻaho ko ē naʻe hāʻele hake ai e ʻEiki ʻo ʻafio mei he ʻao talu mei muʻa. Fokotuʻu e ʻaho ko ē naʻe hāʻele hake ai, lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu. Pea kuo ne hiki kitautolu, ʻave kitautolu ki he puleʻanga ʻo hono ʻAlo ʻofaʻanga, ʻa ia ʻoku tau maʻu ai ʻa e huhuʻi ʻi hono taʻataʻa. Ko e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, kāinga. ʻOku ʻuhinga e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ke ʻoua te tau toe fai angahala. ʻOku ʻuhinga e fakamolemole angahala ke hokohoko atu pē hoʻo fai angahala. Pea sio ki he palopalema ʻa e siasi he ʻaho ni, ko e lotu tuʻasino pē, fai hono meʻa kotoa, ʻikai ʻilo ʻoku toe hono fuʻu mataʻikoloa. Sio, ko e moʻui ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau leʻo. Ko e moʻui ʻa e kau tāupoʻou vale. ʻOku ʻikai ke nau nofo nautolu ʻo teuteu ki he ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki. ʻOsi hiki kitautolu ʻe ko eni ʻoku tau tui ki he ʻEiki, ki he puleʻanga ʻo hono ʻAlo ʻofaʻanga. Tau maʻu ai e huhuʻi hono taʻataʻa, mo e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku tau maʻu ʻene fakatonuhia he ʻaho ni ʻi hono taʻataʻa. Loma vahe 5, veesi 9, talamai, ko ia ʻe ʻāsili e fakamoʻui ʻo kitautolu mei he houhau ʻiate ia. Ko e houhau ʻoku tuʻunuku mai. Talamai ʻe Hepelū vahe 9 veesi 27, ʻe mate tā tuʻo taha e tangata kotoa pē pea hili ia, ko e fakamaau pē. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa he taimi ni. Ko ia ai, ʻāsili hono fakamoʻui kitautolu mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai. ʻOku ʻikai ke tau manavahē kitautolu ki he mate, ʻoku tau ʻilo ko e ʻaho ni ʻoku tau fakatonuhia kitautolu ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Kuo ohi kitautolu ki he fāmili ʻo e ʻEiki. Kalētia vahe 4 veesi 5 mo e 6, huhuʻi kitautolu ko ē naʻa tau moʻulaloa ki he lao, koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e ohi ʻo e ngaahi foha. Koeʻuhi ko e ngaahi foha kitautolu. Pea kuo fekau mai ʻe he ʻOtua hono Laumālie ki hotau loto, pea ʻoku tau tangi kitautolu, ʻApā Tamai, ʻa ia ʻoku tau lotu kitautolu, tau tangi ki he ʻOtua ko ʻetau Tamai ʻo kole ki ai ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, ke ne hanga muʻa ʻe ia ʻo fakalaolao, pea ne hanga ʻo fai hotau tauhi, pea ne hanga ʻo fai hotau fakamoʻui, pea ne hanga ʻo fakahaofi kitautolu mei he fili. ʻA ia ʻoku tau kole ki ai, hangē ko e lotu ko ē ʻa e ʻEiki, mau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Tau ʻilo pau ʻe tautolu te tau hao mei hono houhau. Sio ki he Loma vahe 8 veesi 30. Kinautolu ko ē naʻe tuʻutuʻuni naʻa ne ui kinautolu. Kinautolu naʻa ne ui, ne fakatonuhia kinautolu. Kinautolu ne fakatonuhia, ne hākeakiʻi. Ne ʻosi hākeakiʻi ʻe kitautolu. Hangē ko e lau ʻa Paula, tau ʻosi ʻafio kitautolu mo e ʻEiki he ngaahi taloni, fufū kitautolu ai, tau ʻosi toe moʻui kitautolu mo Kalaisi he ʻaho ni, ʻo tali ʻaki e ʻaho te ne toe fakahā mai. Ka neongo ia, ʻoku tau tuli ke maʻu melino mo e kakai kotoa pē, pea ke māʻoniʻoni, Hepelū vahe 12 veesi 14, ʻikai ke maʻu ia, he ʻikai mamata ha tangata ia ki he ʻEiki. Tau tuli ke māʻoniʻoni, hangē ko ʻeku lau ʻanenai, ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu tautolu ke fai fakatuʻasino pē ʻetau lotu. He ʻoku tau ʻilo ʻoku tau kei tatali ke fakakakato hotau fakamoʻui, Loma vahe 13 veesi 11, ʻāsili hoʻomou ʻilo e kuonga, kuo hokosia ʻaupito e feituʻulaʻā ke tau ʻā mei he mohe. He kuo ofi eni hotau fakamoʻui heʻetau tomuʻa tui. Pea ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu, ko ʻetau ʻamanaki ʻoku fai ki hotau fakamoʻui ʻe fai. He ʻoku tau ʻosi fakamoʻui tautolu, sio ki he ʻEfesō vahe 2 veesi 8 mo e 9. Mou moʻui ʻi he ʻofa pea ʻo founga ʻi he tui. Pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ko e foaki ia ʻa e ʻOtua. ʻI he tuʻunga ʻa e ngaahi ngāue, kāinga, ʻoku ʻikai ke tau mohe ʻolunga ki heʻetau ngaahi ngāue. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau ngāue te tau fakamohe, te tau pōlepole ai kitautolu. Ko e kakai pē ʻoku mohe ʻolunga ki heʻenau ngāue, ʻoku nau mohe ʻi heli. ʻOku fakaʻamu ke u ʻai mahino e meʻa ko ē. He ʻoku tau moʻui ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo founga ʻi he tui. Ko e tui ko ē naʻe ʻikai meʻa ʻiate kimautolu. Ko e foaki ia mei he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke tuʻunga ʻi haʻatau ngāue fakamoʻui. Telia naʻa tau pōlepole, ko e meʻa ʻoku pōlepole e kau faifekau ʻenau ngaahi ngāue. He ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe kinautolu ko ʻetau moʻui ʻatautolu ko e ʻaloʻofa. Ko e meesi, ko e meʻaʻofa ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. ʻEiki, mau kole kiate koe, ke pehē muʻa hoʻo fakamoʻui kimautolu fakataha ko siʻo kakai, ke mau moʻui feangai mo e ʻAfiona he tapa kotoa pē. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.